көру қабілетінің бұзылуы қазіргі адамның денсаулығының негізгі проблемаларының бірі болып табылады. Біз сыртқы әлем туралы барлық ақпараттың 80%-дан астамын көз арқылы аламыз. Көру қабілетін жоғалтқан кезде біз анық және анық көру, тыныштықпен жүру және айналамызға жауап беру қабілетін жоғалтамыз. Демек, біз қалыпты және жайлы өмір сүру мүмкіндігінен айырыламыз. Matrix Visum инновациялық көз тамшылары. Matrix Visum жасушалық иммунитетті арттырады. Көз тіндеріндегі қорғаныс механизмдерін белсендіреді. Зақымданған кезде тіндердің регенерациясын жеделдетеді, зат алмасуды жақсартады, аккомодация спазмын жеңілдетеді және әртүрлі көз патологиялары кезінде көру өткірлігін арттырады. Matrix Visum үлкен биофизикалық белсенділікке ие, мүйізді қабық, линза, торлы қабық тіндерінің жасушаларын, сондай-ақ тұтастай алғанда көздің нервтері мен қан тамырларын қалпына келтіреді. Matrix Visum әсерінен өзін-өзі реттеу реакциялары белсендіріледі. Бұл қалпына келтіруге әкеледі. Құрамында консерванттар жоқ, қауіпсіз, аллергиялық реакциялар тудырмайды. Оны ұзақ уақыт және тиімді қолдануға болады. Matrix Visum бұл қоршаған ортаға зиянсыз, мүлдем зиянсыз, жылдам әсер ететін және көптеген көз ауруларының жоғары тиімді профилактикалық емі.